Hello guys, nrao joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe ang nrao no sa ye khnari nai. Jio tower khe naima ni baoh panda wo khe ye 15 lakh jora nrao advance wo khe ye rang mai yag naima ni khupor. Abo rang rao le brekhe mai nai, abo joto suh rao no nrao si yag naiha sing khe, video no kaham khe nrao ma nai nai, video no paisouh ri ye ma nai nai, video thumbnail nuhmo bai, title nuhmo bai nrao comments khe ni ta dokho ra di, tonggra di, sisa naising ye nrao kaham khe ye paha A to Z srai srai khe nrao mchi mai nai. Khe Jio tower khe naima ni baoh panda ha sing khe, tma nang khe ha nang ou, je brouh ni thing yo ha tong ha sing khe, land allotment tong ha sing khe, abo dei khe ye zaga kma kmo thir tongnai rao ha sing khe, company rao bagra bai krunglai ye, ha bagra bai krunglai ye, Jio tower kai ye ri ou. Akhe abo tower kaimo Jio maha ya, tre tre company pho mai ou, Airtel pho mai ou, akhe tre BSNL pho mai ou, Jio pho mai ou, abo dei khe ye, je ja company ong pho, bagra rao bai krunglai ye, brao contact khe ye, tower khe naima ni kau salai ou. Hing khe abo dei no baha brouh le rang bangma rao mai pho no mai ou zaga ni baoh panda wo, akhe talboi talboi ha ni bara pho no ri yag ou company bai khe ye. Himba tini bo video wo khe keha taoh wo online dei khe ye, WhatsApp dei khe ye, brouh juda juda ni thing yo, akhe company juda juda ni mmung la ye call khe ye tong yag ou, chini takhu mkhu lekha pora kroi, sisouh ya baohsouh ya nai rao no. Abo ni baoh panda wo tini bo video wo ang nrao no paha mchi ri pe ri nai, nrao pho kaham khe nai ye mchi mai na dei. Hing khe tini bo video wo samchumo khe tma hing khe, chini takhu keha no, bung no pho bodei khe ye no contact khe yag ja mi. Jio tower mai nai hing ye, Jio tower khe naima ni baoh panda wo nini thing zaga de tong, ha de tong hing ye bung no pho contact khe yag mi. Contact khe ha sing khe, paha bung no pho no sapai ye khnari ha, brao ni company ni rules and regulation, terms and condition, agreement ni rules rao pho no paha sapai ye khnari ha, arkhe arkhe ma khe nai, arkhe arkhe ma khe nai. Hing khe abo brao letter hoihmo wo brao soimo dei ha sing khe, taoh nrao pho no nai ye nai di abo screen wo, nrao no phnuh ye ri nai. Khe abo rao khe bodei khe se, boro wo brao soimo dei ha sing khe, boro wo je bagra ni mmung wo khe se brao khrap khe bo letter pho snam ye hoih ou. Boro nrao nai khna to Mister Narendra Reang, abo dei khe bodei address rao ma rao pah soipai ye ri ou. Hing khe brao ni confirmation letter for networking system installation. Networking system installation means tower ong ha, networking system khe tower se, tower no hing ou. Abo no kai yag naima ba song yag naima, installation, install khe yag naima bo panda wo brao keha confirmation letter hoihmo phira ha, Jio Infocomm, Jio company ni ching yo ong ye. Hing khe boro brao soimo khe, taoh wo chung sisa nailai phira na. Boro brao soimo khe, bodei khe se, kmai soiphi, taoh wo sa nailai ra na. Khe boro wo khe bodei khe ye, will visit your address for agreement, the last date of 31st August 2024. Khe bo, actually, bo laiha, bo bung no hoih yagmo pho no baluh ha, nokha talha talnoi skang hoih yag ha, arpho bung ang bai contact khemo khe, tini yo kama khe abo ni kau no salai ye sa hoih ha. Hing khe 31st August 2024 wo nini zaga wo thanng ye visit khe nai hing ye bung no letter hoih yag ha, nini zaga nai ye nai hing ye hoih yag ha. Khe abo ni yakgo khe tma phi ou, chi bung no phone call khe phi ye sa yag phi ou, zaga nai ni thanngnai, kma thanngnai, abo ni baoh panda wo agreement khe yag nai ni baoh panda wo rang 11,700 advance ma ri nai hing ye bung no sa yag ha. Hing khe abo sa yagmo ni ching yo khe bung pho no sisa tikna ong ha. Akhe abo ni khuiphi ye tre aini channel rao pho no skang wo videos tongmo rao tong ou, bodei online fraud ongmo rao, ja ja abo dei phil naima rao no tui ye videos tangmo tong ou. Aini channel bung pho keha aini subscriber ong tongmo ba. Bung pho abo video naimo no choungsa dei ha sing khe moito mai ha ang no. Ang no moito mai khe bung call khe ye pa je bo hoih yagmo rao bung WhatsApp dei khe ang no hoih ye ang no sung ha. Khe ang bai kauma salai paimo ni yakgo khe, taoh khe bung totally abo no khathoi ya no thanng ha. Hing khe bo letter wo soi yagmo no taohsa chung nailai phi nai ra na. Boro soi yagmo ha sing khe, bodei khe se Jio tower khe naima ni baoh panda wo zaga rao ma rao thir ong ha sing khe, je ha bagra ong ha, ha bagra bung no advance rang pho no 15 lakhs ba 15 lakh jora bung no advance rang risao nai. Akhe abo ni khuiphi ye tre boro saphi ou, talboi yo saisi chra, 15,000, 15,000. Basuh khe bo talboi talboi yo khe ye ri ye tongnai ha ni bara ong ha. Hing khe abo ni khuiphi ye tre brouh keha no le, chakri pho se rikhaoh ye ri nai. Talha ni saisi chingnoi rizaba, 12,500 khe ye chakri pho ri nai. Abo dei khe boro soi yagmo tongphi ou. Khe abo ni khuiphi ye, tre khe boro tma soi yagphi tong khe, abo agreement khe, abo boilaimo khe, Nougkha borsi chini baoh panda wo ong nai hing ye soiphi ou boro agreement for 10 years initially. Khe boro nougkha borsi chini baoh panda wo abo agreement ong nai khe, that means nougkha borsi chini jora le brao ha ni bara talboi 15,000 ma abo pho no brao ri ye tong nai. Akhe tre abo chakri ri yagnaima 12,500 ma abo pho no brao ri ye tong nai. Hing khe abo ni khuiphi ye installation amount ni baoh panda wo je agreement wo brekhe ye salai, abo khebu online dei khe ye rang ri nai je bagra, ha bagra no. Abo dei khe soiphi ou khe abo ni khuiphi ye tre nangmo documents rao, required documents are PAN card, voter card, property documents, land commercial license. Hing khe boro je nangmo documents rao pho no brao srai srai mention khe ye khnari ou, abo rao khe PAN card nangnai, voter card nangnai, abo ni khui ye property documents, property documents mo khe ha ni lekha ha, khe abo ni khuiphi ye land commercial license, ha phai yagnaima ni keha license abo ma pho no ma tong nai. Hing khe bo joto suh documents rao nangnai hing ye boro soi yagphi ou, khe abo ni khuiphi ye tre boro brao soiphi ou, company will not take any responsibility to make any documents, request you to submit your all documents as soon as possible. Khe boro brao samo dei ha sing khe, documents nai yagnaima ni baoh panda wo company le mungha pho yachaoh mai ya nai, abo le je bagra ong nai bung no pah ha snam pai ye jai khe ma ri nai. Khe abo ni baoh panda wo nung no kabo ja ou, daiphroi je domain sning do ye nini document tongmo rao no chung no yaphaih di hing ye boro soiphi ou. Khe bodei khe ye kha khe ye letter soi soi ye, brouh asuh hu sisouh ya bausouh ya khe ongnai rao, lekha pora kroinai rao no bodei khe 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 ye call khe khe ye phil ye tongnai company gbangma tong ou. Khe abo ni baoh panda wo tini bo video snammo le nrao no rang 15 lakhs ri yagnaima ni baoh panda wo ang le snam jam ya. Keha awareness video se, nrao joto pho si ye tikna ongmai thou hingmo ma keha video se. 15 lakhs rang mai yagnaima ni zaga wo nrao, nrao ni dugri ni poicha, nrao klomtoi khui ye jugamo rang, saisi chi saisi khol, mangna thanngnaima, abo no ang le drao ri ye keha laruhmo video se, bo video dei khe le khe, chini bo takhu pho, taohsa khe bung pho, taohsa choungsouh ya sing khe, bini pho je rang tongmo, khauha de tong, khaunoi de tong, mai yag kha mo. Bo se arpho muito mai ye thanng ha, aini channel no ang bai krungphai ha. Abo dei bai no bung save ong ha. Khe arpho se thaoh ya, bung pho koi 15 lakhs rao, 15 lakh rao mai nai hing saphi khe ba, advance mai nai hing sa khe ba, bung pho pah se bini document rao le hoihpai sa ha. Aadhaar card hing di, voter card hing di, je tongmo document bung pho se hoihpai ha, WhatsApp dei se. Khe abo hoihpaimo ni yakgo se bung sisa doubt song ha, rang saing yag phuh wo khe, rang saing yag phuh ching khe contact khe ha. Contact khe ye sakhnari ha pah details rao no. Khe bodei khe ye se, bodei khe ye tower kai yagnaima ni mmung wo, akhe tre loan ri yagnaima ni mmung wo, akhe tre abo ni khuiphi ye pho lottery ni mmung wo khe ye bodei khe ye dal dal samung ni mmung la ye, company fraud khe ye brouh philnaima taoh wo betha khe bang ye tong ou, taoh wo ni bo internet ni jora wo. Are mi joto nrao nai ye tongnai rao pho tikna onglai di, kaham khe ye nrao bodeima rao no bchi souh ye, jeba nrao ni documents kma tongmo, abo rao no nrao are are ma brouh no share ta khe di, akhe rangkhau poicha khauha pho nrao, nrao ni dugri ni poicha, nrao ni klomtoi khui ye jugamo rao no nrao mangna ta khe di, akhe abo ni khui ye tre nrao ni mobile wo OTP rao ma rao call khe ye cheh ya sing khe, arkha khe ni nami kma nami cheh ya sing khe, abo jama rao no nrao jesa khe pho nrao kro ye pho abo no ta hoih kro di hing ye nrao joto no keha ma siri ou. Khe taoh nrao sisa call recording pho no khna ye nai di, chini je takhu keha bung tma hing ye sa, je tower kai naima ni baoh panda wo letter hoih naiha brouhha le tma hing ye saphi, taoh nrao khnalai ye nai di. Abo je tower ni hing Reliance tower de hing yo? Jio. Jio de hing yo? Akoi Reliance Jio taoh le koi bo bo no tha. Ano. Khe abo Jio tower ni hing ye nono poila le brekhe ye contact de khe? Abo skang phone khe ha khe, miss pho hing khe sung ha. Hing khe bo, proper Hindi sa hing khe sa Hindi mai ya ne. Bangla se mai ou, aini bsa Bru, Kaubru mai ou, asuh se tre mai mai ya hing khe bo Kaubru se sa khe Bangla. Hing khe chule tower ni company se hing khe, butui zaga hing khe sung ha. Khe Delhi yo ni, khe Delhi yo bikhe koi sa nung mai phi to, hing sung ha khe. Khe Kolkata ni se ang le transfer khe hing ro, hing sa bung khe. Ang sapai khe, nini zaga rao tma rao bung khe, 5 foot bai 10 foot la nai. Aro lekha potro tong mi khe, nung chakri khe mai nai, hing khe sa. Khe nung copy de sa tong tang kha khe ya ne, company nai khe ye, dalal khe ye rang chá se brouh no thokai yo ang pho nai nai chini bru suda, YouTube war se sapai tongnai rao tong ang pho. Chini bru pha skang ni bini kroi ta le, one poriborton ha hing khe bung no abo hing khe no sa na khe. Hing khe bung khe sa, ekdom kha kha tui di. Kha tui ya ta ni, arphuh ang pho, jang, no samo nai ye, ang pho bisas khe yang khu bai khe, ang sa koma chom sti kong hai kok tui sa khe bung no. Ang khe bung sa, 5 bai 10 la nai, ang khe sa, ang le ha ni lekha pho kroi. Emni dokhol jaga, khe dokhol jaga no hing le, emni ha le tamo no kau se ya nung pho. Aro bo kau khe hing khe, ang khe nini chakri khe le mai nai rang khe mai nai, sa ang mai nai sa. Hing khe, 15 lakh khe mai nai. 15 lakh khe uno phai nai phai ni, ang khe sa na se. Ba le account khe rang stop nai mana kha ya. Rang pom khe na khe sa na kha nai kha ya, ang khe sa na se. Ake, bo khe uchi, ai mung khe no lekha uchi, ano ni chi sa amo English rao bo ma thai ya. Pore mo bo khe, first, ano mung simi di rao no, pore jamo khe apa thoi tai, pore mai ya, tano class 5 pore mai ya ne. Abo ong khe, abo ong khe koya poila le Hindi sa tongmo ni, nung Hindi mai ya tha bo khe, Bangla sa tha kau uaingsa kau. Abo ong khe aro ni uaingsa rao pho song tongmai ou koi ne. Aro tongmai ou no, ong ya khe bo, tang ya khe bo Bangladesh ni pho no ongmai ou, ong ya khe bo Kolkata, West Bengal rao ni ongmai ou. Abo khe ang bo, jang club pa tong bo, Darka, Kailasor ni Bishnu Darka bai khe ang sinai tong pho, aino phai ou, thanng ou, jang chini para ni boisa no keha tonang bini phai ong khe, aphi lani kroi ni hing khe bung sinai tong kha ang pho, bung no phone khe ya bro, ano, bro ni document banaimo loge loge WhatsApp bai ha Darka no khe Darka khe ha, jepho 31 tarik wo phainai, o, bo thanngnai, taoh pho October, August, September 31 tarik phainai sa khe, abo khe, jepho do phai khe phone khe tini di. Ang thanngnai pa, bro no, bro dalal khe bro, jodi document thik kroi khe, bro no ang arrest khe nai sa khe na, kang ang pho pa Darka no sapai tini sa loge loge. Ai khe, bro sa se, chitra di, sari khe, abo no mai sapai mani, phone di ni sari khe, abo khe bro call khe ha, nung agreement khe nangnai, lekha, ang khe nini rang, ang bo khokchima, ang khe nini chakri bo khokchima khe, ma, trip na, na, bi khe agreement khe nai khe. 11,700 na ong sa ne, ang le ja bisas khe ya khe, ang kha bo khe. Abo agreement no le man bo ye, rang, thaisi chisa, bsang yo? 11,700. Thaisi chisa rza sning. Ani sai sa, sa na tong. Ang khe ya, ang sa na, ang khe rang bo khe kau kari mi. Ang sa. Jobo so nung sai chang kha, ang chang bo khe sa. Ang khe nung, agreement khe mai ya, mai ya. Uchi te di khe, ang bo khe sa sa na khe bro dalang kha. No khe no no sai si ya ta le. Ang bo nai se kam du kam ya sa jo ta. Sa ja ri di ya bo sa ri sa sa na khe. Nung agreement khe ya khe ma ni lang ta ya na. Ele ta khe ma ya, hing di sa na khe, kam nang yang ro dal khe yang pho hing ya na khe. Abo ta khe, mui de le bro, phone khe o, phone khe bo tuk tuk ya na. Ta khe di hero bro, Airtel bai khe o, Jio bai khe o, BSNL bai khe o. Ai khe na, ta bo tuk tuk ya, lo se khe so tong ya bro, thuk thang sa hing bro. La khe no bui khe ang bro number pa se khe tong ya. Bro, sai no tuk tuk, ta le khe ya tha. Kau kroi, abo no kaham kau se nung je khemo. Nang ha no bo ta kha, bo dei ma le ta kha thoi di, je ja pho, boi boi so abo dei kaham khe legal wo khe je khenaima ha sing khe, abo dei khe sa bo tui ya. Direct se, spot wo se phai ye visit khe phai yo nang khe le zaga wo se. Zaga wo phainai, visit khe phainai, abo dei khe ong ya ksung ha le, bo dei ma online samung rao le taoh bo ya, tre tre dei lama pho gbangma se ska taoh le bo, taoh kha no digital ni somoi, je ja pho internet ni somoi, online dei pho ong ha, tre social media dei pho ong ha, o saoh ni chla pa rao khe mung khra khe ye fake account rao snam snam se saoh ni chla pa rao ong ye, rang rao saihnaima rao, akhe saoh ni pal rao no, tre saoh ni pal rao no rang rao saihnaima rao, abo dei khe naima rao pho se bethe taoh khe fraud bang na koi. Hing khe abo dei ma rao no bethe tikna nai nang khe taoh bo dei khe call khe ye taoh bo tower kainaima ni mmung wo ong ha. Akhe bo ni khuiphi pho tre tre pho o loan ni mmung wo, akhe tre tre lottery ni mmung wo, abo dei khe rao pho brao call khe khe ye abo dei khe samai ou na koi fraud khe ni man ba ye o je memo mobile number OTP rao hoih di kma di abo dei khe rao saimai ou. Khe abo dei ma rao sai yag pho, jesa khe pho saoh maha pho bkha wo, srai khe simo kroi man le, mobile wo OTP kma kmo phai pho, akhe tre tre Aadhaar card rao kma rao document rao sai yag pho, abo dei ma rao no ta ri di na koi. Abo khe saoh ni, bo document rao hing khe totally ta khau di. Bo saoh siyama bo. Face to face saoh zaga wo malai phaimo brouh ong ha sing khe le abo khe abo ni buju. Khe abo ong ya mani bo ma tang khe rao ong ye, maha proof kroi mani, kma ni document rao saing ou, kma saing ou khe phut ha do ye, abo dei khe rao ta hoih di na. Hing khe abo dei khe ong ha sing khe saoh ni fraud ong mai ou, nini document bai tre loan rao apply khe yag mai ou, kma ong mai ou, loan rao la yag mai ou. Akhe tre tre zaga wo pho no abo no misuse khe yag mai ou na koi. Hing khe abo dei ma rao gothe ya are mi, jesa khe pho saoh ni document no le je thing mai thing yo ta hoih di, safely khe ye abo no kaham khe ye toing di, saoh ni thing yo toing di na. Hing khe taoh bo tower ni kau le bo no nung no ma sungmo khe sisa awareness no ha. Taoh bo nung dei khe ye samo dei tre brouh no pho saphi mai mli koi. Hing khe tre brouh pho no simai thou hing ye taoh bo khe nung no sung ye ma khnam se. Khe bo call recording pho no ha, bo bai bo pho no sisa khuisa ye tre video snam ye ang awareness no ha, keha tre public rao pho no simai na dei khe ye khuisa ri nai na.